Ziangh ndorm zoux norm ga'naaiv zoux mv benx. ไลฟ์สด zoux lorz mv buatc. Zoux gau mv hiuv duqv gorngv duqv benx nyei fai mv benx bei oc. Ih hnoi yie, mbuo nyei 50 hnyangx, mbuo nyei faah hlaax, ih hnoi 11, ih hnoi 11 nor, yie njaaux mienh, gorngv njaaux mienh lorqc, maaih mienh oix hiuv taux gorngv jiu guaax, jiu guaax nyei jauv naaic heuc yie gorngv deix, gorngv deix ninh nyei yietc nyeic bun ninh mbuo muangx nor. Nor ih hnoi yie seix gorngv aax mangc gaax, gorngv duqv benx mv benx yaac mv hiuv. Hnangv nor oc, yie jiez gorn gorngv naaiv. Naaiv ninh maaih naaiv biaa norm dongh zinh. Biaa norm dongh zinh naaiv ih zanc naaiv mbuo se daaih zuotc jienv loz-hnoi mienh gorngv. Dongh naaiv hnangv nor, maaih nzaangc nyei, haaix nyungc nzaangc mbuo mv hiuv naaiv. Mv nyungc naaiv ninh mbuo heuc funx yaangh, yiem nor. Mv nyungc naaiv funx yiem. Ga'ndiev bung naaiv, mv bung naaiv ninh mbuo funx yaangh oc. Naaiv ninh maaih Janx-Kaeqv nzaangc. Mv deix naaiv ninh funx yaangh. Fih hnangv nyei oc. Naaiv ninh funx yaangh naaiv, ninh loz-hnoi daaux guaang nyei lungh ndiev, daaux guaang nyei lungh ndiev zeix deix nyei, zeix deix nyei dongh zinh. Ih zanc naaiv mbuo lorz siang naaiv lorz mv duqv lorqc. Naaiv loz-hnoi ga'naaiv, ninh mbuo jiu guaax oc, ninh mbuo nongc naaiv mv lunh ga'naaiv, nongc biaa norm dongh zinh. Biaa norm dongh zinh naaiv mbuo hnangv nor mbenc. Mbuo jiu guaax naaic mbuo ei naaiv sou gorngv maah orqc. Maaih mienh daaih heuc mbuo jiu guaax, aeqv, mbuo ganh yaac zeiz. Maaih haaix nyungc, maaih i norm dorngx, meih oix mingh maaic ga'naaiv, beiv taux maaih i norm dorngx, fih hnangv nzueic nyei, fih hnangv nongx nyei. Mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix norm dorngx aeqv gauh nongx, haaix norm dorngx aeqv mv ndongc, mv ndongc norm dorngx ninh mv fih hnangv. Mbuo ganh yaac mangc mv buatc zinh hoz jauv nor, mbuo cingx daaih jiu norm guaax, dorh daaih tengx mbuo bun jaiv ตัดสิน gorngv i norm dorngx naaic jiu daaih mangc gaax haaix norm dorngx gauh nongx, mbuo mingh norm dorngx. Nor ninh nongx taux, nongx duqv mbu'ziex เปอร์เซ็นต์ naaic, ong mv baac mv hiuv oc. Ong daaih ganh mienh zoux hnangv, mbuo ganh nza'hmien naaic mv nangc zoux. Maaih haaix nyungc jauv jienv mbuo yaac oix zoux. Nor hnangv nor, benx tengx mbuo bun jaiv hnangv deix nor, mingh hnangv deix nor nzuonx mbuo ganh nor, hnamv yaac hnoi yaac hnamv mv sung, dongh norm dorngx. Ih zanc naaiv ninh mbuo zeix cuotv daaih, Janx-Kaeqv deic-bung zeix cuotv daaih. Ninh mbuo gorngv jiu dongh zinh guaax nor, mv nyungc guaax naaiv ninh tiuv mingh tiuv daaih. Maaih naaiv 32 norm guaax, maaih 32 norm guaax. Maaih norm guaax cuotv daaih mv maaih sou doix. Yie jangx mv duqv dongh haaix norm guaax mv bei. Maaih norm guaax, maaih mienh jiu cuotv norm guaax daaih lorz mv duqv, lorz mv duqv ninh nyei fei nyouz doix hnangv nor. Nor ih zanc naaiv yie jiu naaiv se gorngv maaih dauh yie mbuo nyiemc daaih yie mbuo bungx buatc, yie mbuo heuc domh nauz domh miangh nor, yiem naaiv Portland, Portland deic-bung oc. Ninh gorngv ninh buatc yie ganh mienh jiu guaax naaic, naaic gaax yie naaic m'sieqv dorn jiu duqv fai maiv duqv nor. Yie gorngv jiu duqv nyei lorqc. M'sieqv dorn jiu duqv nyei. Naaiv ninh mv maaih sai-diex, mv maaih sai-diex. Hnangv naaiv jiu cim nor, ninh mbuo oix zuqc bietv oc. Oix zuqc bietv daaih maaih njaaux nyei, maaih sai-diex nyei. Jouh cim naaic ong maiv hiuv, ong mv maaih, deix cim-biaav, cim-ndongh, deix cim nyei fei nyouz, ong mv maaih. Ong yaac maiv haih jouh, yaac maiv buatc jiex lorqc. Mv gorngv maiv haih lorqc, liemh mv buatc jiex. Ong oix zuqc jouh naaiv dongh zinh guaax. Dongh zinh guaax nor, ninh mbuo nyei nzaangc ninh mbuo gorngv daaih mbuox mbuo, mbuo oix jouh mingh diuh jauv, lorz diuh jauv nor mbuo zorqv zorng louh hung, zorng louh hung an norm wuom-yienv, lorz buo diuh hung daaih buov jienv. Mbuo zuqc zueiz huin mingh mba'hnoi cuotv maengx. Liuz mbuo zorqv naaic biaa norm dongh zinh daaih, daaih hlorv daaih an jienv i jieqv buoz, gorngv wuov mba'zangv mba'ndongx naaic, daaih ninh mbuo hor dangh, hor dangh mbuo nyei qiex bieqc naaic mingh liuz nor, aengx bun naaic hung nyei sioux aengx congx dangh, congx dangh deix biaa norm dongh zinh. Liuz aeqv, mbuo piqv jienv buoz, piqv jienv naaic mba'hnoi cuotv maengx, mbuo zoux hnyouv kuh yiem nyei, mv duqv zoux hnyouv gorngv paan-paan puoqv-puoqv nyei nyungc mv dungx zoux. O, yie ih hnoi yie maaih sic, maaih jauv maaih louc bun jaiv mv cuotv. Yie tov taux naaiv jien yiem buoqc mouh, faan guaax jin tongh baaux guaax i niv, daaih tengx yie zaah norm guaax, zaah cing muonc mingh. Liuz nor maaih naaiv 200, mbuo nyei zeiv-gorngx wuov 200 gorngx, ong zoux nor hnangv nor. Mbenc ziangx 200 gorngx zeiv daaih an jienv. Aeqv, heuc deix jiem yiem buoqc mouh naaic ninh mbuo bei yiem bei yaangh nyei gorngv wuov lingh zienh lingh singx, ninh mbuo hiuv duqv zinh hoz jauv, heuc ninh mbuo daaih tengx zaah guaax dimv guaax, baav jienv biaa norm dongh zinh yaangh mbeu yiem dingc. Maaih hiuang se dorngh dorngh box hiuang, maaih gitv dorngh dorngh box gitv. Yaac mv bun dorh hiuang box gitv, yaac mv bun dorh gitv box hiuang. Jiu cing muonc mengh mingh, zongc maaih 200 gorngx nyaanh zinh ziec loqc, maaiz guaax ziec guaax nyaanh zinh. Mbuo hnangv naaic heuc liuz, nor ninh maaih ninh fih nyouz nyei. Mbuo hnangv nor, zuqc duqv duqv mingh mv mingh yaac mv hiuv lorqc naaiv. Nzaangc yaac ndo nyei orqc. Nzaangc ndo nyei. Mbuo mienh muoz-doic muangx gaax oc. Yie doqc zuqc wuov deix se daaih lomh nzoih nongc zuqc, mv zuqc se nongc mv zuqc qiex se lomh nzoih tengx bun jaiv. Mbuo zorqv hung buov jienv. Nzunc hnoi mbuo doqc naaiv orqc, ninh gorngv ninh njaaux mbuo zoux naaiv faanh dienv gorx zieqv, faanh dienv gorx zaeqv, bic sin cin siouv, cin sin ginx hiaang, zorc siangx yongx cienh, uv wuonh. Uv wuonh naaiv se dongh naaiv biaa norm dongh zinh naaiv maah orqc. Yongx cienh, uv wuonh, zaix siouv nueix, yic hiaang yien, siangx dongv, gorx, liangv siouv, liangv siouv, liangv siouv. Aengx jiez gorn gorngv nzunc oc. Gorngv gau, wuov, nziaaux buonc jienv mangc mv mengh baeqc. Faanh dienv gorx zaeqv bic sien cin siouv cin sin ginx hiaang, ginx hiaang zorc siangx yongx cienh uv wuonh, zaix siouv nueix, yic hiaang, yic hiaang yien siangx dongv gorx liangv siouv gau cinv. Gau Cin, Wangc Kong, Yic Baav Lienh Yaauh Soux Sic, Binv Baaix, Ginx Cin, Naanc Wuc, Daax Su, Daax Bic, Joux Kuv, Joux Kuv, Joux Naanc, Linh, Joux Kuv, Joux Naanc, Guan, Joux Kuv, Joux Naanc, Linh Ganv, Guan Sic, In Pu Saac, In Pu Saac, Faan Guaax Gin, Faan Guaax Gin Tongc Baaux Guaax Eix Niv, Hi Kong Gorx Zuv, Yie Cie, Sin Di. Yiem naaiv gorngv mouv nienh oc. Ih hnyangx naaiv, mbuo jiu guaax naaiv haaix nyungc hnyangx oc? Jin, mouv nienh, mouv yuoqc, mouv yic, mouv yic, youv dix zuv, youv dix zuv mouv sinx, mouv sinx, mouv minh, mouv minh, su, mouv senv, mouv fuv, mouv hiuonx, mouv zaix, mouv siex, yinh denv, yien weic, mouv sux. Mv deix naaiv mbuo ganh bieqc oc. Laaix haaix nyungc jauv oix zuqc jiu guaax. Yien weic, mouv sux, you giz, weic ganv, weic ganv, banx cin, baaix cin, yic saan siec eix, saan siec eix, gorv nueiz, dienv yic, yic gorv, yic gorv morc suonx, yinh cin, morc suonx, gueiv eix, jiex hiong, horx fuc, cin baaix, hi kong, baaux inx, fuon minh, nyuonx sueix, gaanv inx, gaanv inx aeqv, ginx sin, cin eix, wuc, buc nienx yae. Nor dongh naaiv ninh se naaic jienv mingh oc, mbuo ganh bieqc, mbuo ganh bieqc waac zoux haaix nyungc jauv. Mbuo haaix fingx mienh mbuo yie mbuox heuc haaix nyungc. Mbuo mienh naaiv nor mbuo gorngv mbuo faqv mbuox oc. M'sieqv dorn se gorngv yaangh mbuox fai gorngv haaix nyungc. Haaix fingx mienh yiem haaix norm จังหวัด, haaix norm อำเภอ, haaix norm ตำบล, haaix norm หมู่บ้าน, hnangv nor. Mbuo gorngv nzoih nzengc daaih, laaix oix zuqc maaih haaix nyungc jauv cingx daaih zuqc jouh mv diuh guaax. Nor hnangv nor, mbuo ganh gorngv cing nyei daaih, dorh daaih zorqv naaic m'deix dongh zinh mingh bun hung nyei sioux congx liuz aqv, zorqv i jieqv buoz buang jienv naaiv mbeu aqv oc, huangx huangx mbeu, yietc nzunc ndortv norm, yietc nzunc ndortv norm. Gorngv yietc nzunc ndortv i norm nor mbuo mv longc aqv. Mbuo aengx zorqv daaih mbeu siang. Mbuo aengx zorqv daaih mbeu, bun ninh yietc nzunc ndortv norm, ndortv norm nor, ndortv duqv naaiv biaa norm nzengc daaih loh nor, mbuo cingx daaih koi sou daaih doix mangc. Hnangv ih zanc naaiv yie guaih mbaih naaiv oc. Daauh norm, daauh norm yaangh, da'nyeic norm yiem, da'faam norm yiem, da'feix norm aengx yaangh, da'hmz norm yaangh. Nor mbuo daaih doix mangc naaiv, ninh maaih nzoih nzengc aqv oc. I norm yiem, buo norm yiem, naaiv i norm yaangh. Buo norm yiem, buo norm yiem. Doix zuqc naaiv deix ni. Mv norm yaac yiem, mv norm yiem, mv norm yiem, mv norm yaangh, mv norm yaangh. Ninh doix naaiv oc. Buo norm, buo norm yiem, i norm yaangh. Liuz mbuo ziouc benx naaiv 16 oc, deic-16 guaax, baauv ngaan guaax zong jiec, i cuc, i cuc linh dong haih, guang jun tien hiaaz mienh. Dongx yongx horc horc jiex, beic sux zux yienh cin. Naaiv ninh se gorngv daaih nongx nyei oc naaiv. Wuov, qiuc guaan aeqv, youv wangx cuqv hinc naaiv deic ix, mouv sux youv cin, gongx sux aeqv horc, qiuc caih aeqv cic fen, luc jaax sen naanh, huon in aeqv korv cin, kouv siec siaaux sic. Norm guaax mbuo jiu mingh zoux sic, mingh zoux sic naaic, mbuo Janx-Taiv waac gorngv สู้คดี, yaac mbuo haih ชนะ nyei. Mbuo cuotv gaengh mingh lorz saeng-eix zoux nyanc lorz nyanc yaac haih duqv nyanc nyei. Norm guaax naaiv gorngv, haiz mienh gorngv guaax mun, loz-hnoi se mv maaih janx-morz, haih ultrasound naaic mangc mbuo nyei ga'sie naaic guaax benx dorn benx sieqv naaic ninh mbuo maiv hiuv. Ih zanc lungh ndiev nor mv zuqc nongc lorqc, buo biei hlaax nyieqc janx-morz mangc duqv hiuv aqv. Mbuo loz-hnoi mv hiuv ni, oix yungz yaac mv hiuv. Ninh mbuo jiu guaax mangc. Haiz gorngv dauh mienh guaax mun, ninh mbuo jiu guaax. Nor cuotv norm guaax naaiv ninh ziouc benx duqv dorn nyei. Yungz guaax naaiv benx dorn. Ninh hnangv nor, ninh nyei fei nyouz hnangv nor. Ongx naaiv ganh mienh jiu camv nyei. Jiu liuz mbuo yaac mv duqv aengx mingh da'nqaang mingh naaic gaax ninh mbuo dih hnoi doix norm guaax fai maiv doix naaic mbuo yaac maiv naaic jiex. Mbuo mv oix naaic. Maaih mienh mbuox mbuo gorngv, o, ih zanc ninh mbuo dongh norm guaax naaic jiu deix ih zanc ninh mbuo zoux hnyouv yaac nongx nyei nor. Mienh mbuox mbuo nor mbuo hiuv hnangv. Gorngv mbuo tengx mienh zoux liuz naaic gaax mienh nongx mv nongx naaic, dangh naaic mv nongx mv baac mienh mv benx gorngv nyei, mienh mv benx dau. Mbuox mbuo ziouc gau zoux mv cuotv hnyouv naaic, mienh yaac mv oix gorngv. Mv nongx mv baac ninh mbuo gorngv nongx nyei nduov zuqc mbuo mi'aqv. Hnangv nor mbuo daaih mv oix naaic. Zoux liuz daaih liuz mi'aqv. Hnangv nor. Hnangv nor oc, yie gorngv deix gapv ga'gangx wuov, gorngv mingh, gorngv mv cuotv lamh. Gorngv daaih mienh mangc duqv hiuv fai maiv hiuv, mv bei mv hiuv. Jiu guaax nyei jauv naaiv yie jiu hnangv nor mbenc, hnangv nor zoux. Ih hnoi 3 hlaax 11 naaiv nyei sinh nhật hnoi, nyei cuotv seix hnoi. Ih zanc gaengh nangc taux ziangh hoc lorqc. Ziangh hoc naaiv meic ziangh. Mv hitv naaiv jangx bieqc hmz ziangh. Meic ziangh nor dangh wuov yietc dimv i dimv wuov, yie cuotv seix ziangh hoc, meic ziangh. Nor yie, wuov maaih dauh, yie gorngv dauh mienh, yie mbuo heuc Domh Miangh nor, yiem naaic Portland deic-bung. Ninh nyei mbuox heuc Naaiv Yunh nor. Nor hnangv nor ninh gorngv heuc yie lorz ziangh hoc gorngv deix naaic jiu guaax nyei yietc nyeic bun ninh muangx gaax. Maaih mienh lorz taux ninh se seix jiu mangc gaax. Hnangv nor. Nor se hnangv nor oc. Mbuo naaiv mienh gox mienh naaiv, ih hnoi nyei cuotv seix hnoi, njang hnoi, ndapv bieqc naaiv 79, ndapv bieqc 79 mi'aqv. Cai jienv 79 mingh aqv. Mingh duqv dorngx mv dorngx yaac maiv hiuv orqc. Naaiv hnangv nor, se gorngv deix bun mienh muoz-doic duqv buatc duqv hiuv deix, duqv haiz deix, se mbuo ganh mingh zuotc jienv nongc, zuotc jienv zoux. Mv buonv sou, mv buonv sou naaiv se dongh naaiv, ninh nyei hoc-dauh dongh naaiv orqc. Naanh Yaangh Taangh. Naaiv ninh yiem naaiv Taiv-Guoqv orqc, Taiv-Guoqv caux cuotv daaih. Ninh nyei sou-mbuox heuc Naanh Yaangh Taangh, dongh mv buonv sou. Ninh maaih mangc maengc funx maengc, maaih mbuo mangc gorngv mbuo nyei ih hnyangx buangh zuqc haaix nyungc fing, ciouv fing ziux zuqc mbuo, hiuang fing ziux zuqc mbuo. Mangc gaax ih hnyangx lungh ndiev mbuo zoux nyanc zoux hopv, oix zuqc mingh haaix bung, cingx daaih maaih leic mingh haaix bung, haih nyiex baengc. Haaix norm hlaax mingh duqv haaix bung ndau, ninh maaih fih nyouz mbuox mbuo. Yiem mv buonv sou, mbuo gorngv deix baav hnangv lorqc, mangc fing mangc sokv yaac yiem naaiv, mangc zoux, zoux ndau wuov, mangc ndau fu'jueiv teix yiem hlaax mba'biei, mangc naaiv. Mbuo siang-guaax nzaaux ga'naaiv nzox m'nqorngv daauh nzunc yaac mangc naaiv, yiem mv buonv sou. Camv nyei, ninh mbuo mangc zangx zouv yaac mangc naaiv. Mbuo zong nzox zoux dungz njoh jiex zeix hnangv deix nor huin, ninh yaac maaih yiem mv buonv sou. Mbuo oix jaax coux zoux haaix nyungc yaac yiem mv buonv sou. Naaic ninh gorngv daaih maaih fih nyouz nyei, mbuo zoux mv zuqc hnoi, ninh maiv wangc, mv maaih leic. Hnangv mbuo jaax coux naaic ninh zungv bueix jienv, haih maaih zei maaih naanc hoic mbuo, mbeix mbeix mv benx fai. Aeqv, mangc mbeix yaac maaih. Gorngv mbuo mbeix buatc, mbeix mv benx, mv buonv sou ninh maaih mangc. Hnangv nor, mienh muoz-doic, mbuo lorz maaiz. Naaiv ninh mbuo yiem wuov ndiev gorn, baeqv lingh, baeqv lingh mbatv, ninh mbuo dorh cuotv ga'nyiec daaih maaic naaiv, ninh mbuo maaic taux 200 300 orqc. Nor hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic maaiz duqv mv buonv sou daaih nor, haih nongc haih mangc nor, nongc duqv camv nyungc jauv nyei. Ong mv baac 10 gouv naaic, haih nongc duqv yietc gouv mv bei, mv maaih mv bei. Hnangv nor, ninh jauv camv nyei, mbuo ganh mv haih nongc. Naaiv se hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac. Gorngv deix dien, bangc naaiv mbuo nyei cuotv seix hnoi, gorngv aax daaih borqv jienv mbuo nyei qiex, borqv jienv mbuo nyei maengc, bun mienh muoz-doic nongc ndaauv jienv mingh. Haaix dauh daaih mingh nongc oix zuqc zien, oix zuqc lingh. Zaah dimv haaix nyungc maaih cing-baeqc dorngx, jienh yiem buoqc mouz, faan guaax jin tongh, baaux guaax i niv naaic. Jienh yiem naaic ninh guai jiex, hiuv duqv zinh hoz jauv, yiem yaangh jauv, mbuo dorh ninh daaih zaah dimv norm guaax hnangv nor. Yie mv baac mv hiuv duqv cingx lorqc. Naaiv yie buatc Janx-Kaeqv jouh, zuotc Janx-Kaeqv gorngv, zuotc Janx-Kaeqv zoux hnangv nor. Lomh nzoih benx muangx, benx nongc se mingh nongc, mv benx nongc haaix dauh aengx haih gorngv duqv gauh cing, gorngv bun mienh muoz-doic muangx. Ong gorngv duqv mbuoqc naaiv hnangv. Hnangv nor oc, lomh nzoih baengh orn. Yiem njiec haaix norm guoqv, haaix norm ziouc dingh ziouc fouv, lomh nzoih cingv gitv baengh orn. Hnangv nor oc. Naaiv mbuo daaih ba'laqc gox jiex ndaangc mi'aqv. Gorngv hnyouv gorngv mv mengh aqv, gorngv mv cingx mi'aqv. Mbuo lomh nzoih gorngv wuov mienh guai mienh se lomh nzoih tengx jienv bun jaiv. Hnangv nor oc, laengz zingh, laengz zingh.